siadaj na swoim kocyku. No i nakładaj mamie, mama będzie jeść. Nie ma. Jest. Nie ma. Nie ma. Teraz mama zje małpę. Nie ma małpy. Owce jem. Nie ma owcy. Nie ma owcy. Gdzie ty nam grzebiesz? O, owce Zuzia wygrzebała. Tutaj siadaj. Mama je. Hop. Hop. Nie ma. Zjedzone. Patrz, teraz dwa naraz. Nie ma. Lwa mama zje. Nie ma lwa. A zrobisz mamie herbatki? Przynieś mamie filiżaneczkę. Gdzie jest filiżanka? Może być kubaczek. No dasz mamie pić? Mama jeść, tak? Dobra. Które mama ma zjeść? Okay. Zuzia będzie jadła teraz, tak? To nóżki trzeba złożyć tak, po turecku i waga. I Zuzia je. Patrz, zrobimy. O. Będziesz się uczyła tak jak mama. Trzeba siedzieć na talerzyku. Tak, zrobimy. Zuzia będzie jadła. Nie ma. Jeszcze raz. No. Jeszcze raz jemy. Niam, niam, niam. Niam, niam, niam. Takie ciacho zjemy? Niam, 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 nie ma. A świnkę Zuzia może zje. Małpę. Niam, niam, niam. Krowę. O, ho, ho. Teraz się możemy napijemy, co? Lwa jeszcze chcesz zjeść? A usiądź ładnie po turecku, tak? Niam, niam, niam. Ale mamy duże brzuchy, co? Tyle się najadłyśmy. Jeszcze orzeszka chcesz zjeść? Teraz mama. Nie ma. Nie ma, nie ma.